¿Alguna vez has prestado atención al sonido de las películas? Jamás te creerías el proceso artesanal con el que los mejores profesionales crean estas maravillas. Y ahora, por fin en AXN, te lo desvelamos. Empleando filtros, programas y pequeños trucos, lo que antes sonaba ridículo, ahora suena como Dios manda. Así es la magia del cine en AXN. ¿Lo creas o no?